Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'du. Bapak, Ibu, Saudara yang tiang hormati, mangkin niki untuk mengisi malam kesiwaqan oleh entan desawah tebilin isi papuq tiang, Papuq Rusdi. Mau mangkin niki ya te takziahang diri temangkin niki dengan sama-sama kita membaca syair hikayat. Nah, mau hikayat saya terbaca mangkin niki adalah kedatangan ruh setelah keluar dari jasad ke rumah dan kuburnya. Nah, iya tau ne tekocapang mangkin teceritaang piran waktu niaq dateng. Napi aran niki masalah ruh nyawa dengan sawah tinggalang dunia. Dari demen dindik sa demen wah ninggal dunia mu nang cerita. Mesti naraq, mesti nyambang ulik malik dengan saq mati no ujuk pegedengan saq mun tinggalang ya sambang ruwen anak jari bayi baluk araq nendik ya ingetang ya taun dik meraniki. Mudah-mudahan pengiringan semangkin niki bau niaq jari pengiling-iling oleh ragen pelungguh sida tiang sami entan saq ndik burung bayi ya dai ti maraq kelampan irup almarhum papuq tiang niki. Mudah-mudahan tengiring awali pembacaan hikayat niki dengan sama-sama kita melafazkan lafaz basmalah. Sila tengiring mulai. Bismillahirrahmanirrahim. Mangkin saq jari pujanggen, yakni Ayahanda Ama Adi Purnama Sidik dengan Ama Yanti, Ayahanda Ama Yanti S. Napi jaga singkatan S niki, nggih. Ya, dibilang dia harus ingat S3. Bismillahirrahmanirrahim. Bermula bab yang ke-19. Pada menyatakan kedatangan ruh setelah keluar daripada jasad, pulang ia kepada kuburnya. Nani mangkin leq bab ke-19 itu na tekocapang berembe keno piran yaq pada dateng. Ruh nyawa dengan saq wah tinggalang dunia niki, wan saq bilin balin dateng malik ujuk balin dait ke kubur keno lain ditulati ungin tekocapang mangkin niki. Bermula Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, ketika ruh keluar daripada tubuh anak cucu Adam dan setelah lewat 3 hari, lalu ruh itu berkata, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na iye keno tombe manik. Apabila wah tinggalang dunia sopoq dengan atau sopoq panjak Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, yakni anak bayi baluk cucu Adam niki, lamun wah telu jelun saq wah bilin dunia, muq nunas, muq muni keno roh nyawa niki, muq napi keno jari uni. Wahai Tuhanku, izinkanlah olehmu akan daku hingga aku berjalan melihat jasadku di tempatku di dalam kuburku itu. ni kenoq roh nyawe dengan saq wah tinggalang dunie niki, nunas kenoq niki siq saq melet luq bedait ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Neneq Kaji, kenoq unin nunas ijin gamaq adeng saq teredeang, adeng saq teijinang gamaq, yaq lalo jangoq. Yaq lalo gitaq berembe kenoq ruen jasad kuan saq telu jelo telu malem kenoq unin nyawe senu nunas jok Deside Allah saq dait tirung kenoq jalan subur. Maka menangislah ia ruh itu dengan tangisan yang sangat panjang. Nah, isiq saq saling tunakang kenoq niki antare nyawe saq dait awak saq kasar niki dening saq ie ruen pengitan, muq iru, muq nangis kenoq roh nyawe senu saksiang awak saq wah mulai subur daraq jalan irung saq dait jalan biwih. Dan ia berkata, "Wahai jasadku yang miskin, hai kekasihku, apakah tiada ingat engkau daripada hari kehidupan engkau di atas dunia itu?" Nandin sekedar muni doang muq bejanjam kenoq endah roh nyawen senu ingetang endah saq bareng waktun saq irup leq dunie seni. Gamaq awak saq jeleng, gamaq awak saq hine. Ndeq inget gamaq waktu saq bareng irup leq dunie seni, ndeq tuah bae, ndeq bareng, ndeq tuah bae pade bekelin, bijaq entan, bijaq laim, ndeq tuah bae gamaq bekesensaq. Muq nani jaq ie araq jari nasib gamaq awak kenoq unin bejanjam nyawe senu. Maka ketahuilah olehmu ini adalah rumah ke tempat kesunyian, balak, kepayahan dan kesusahan dan penyesalan. Namun inget te gamaq endah awak saq jeleng, awak saq nerake. Namun taoq takaq saq ni gamaq semeton. Ie taoq takaq saq wah tejelasang siq para ustaz, para tuan guru saq sanget lalo isiq sepi. Dait ie taoq segale cobaan, ie taoq segale ruang kepayahan, bahkan na ie taoq timbul searan penyeselan tide seni leq taoq takaq seni kenoq unin nyawe senu. Dan kembalilah ruh itu kepada tempat yang kediamannya itu. Nanining saq wah menutan serminang, taoq gitaq ruen nyawe, napi aran niki awak kasar niki siq nyawe. Akhir tulak kenoq malik embe taoq saq mule tuduq kenoq siq kodrat iradat Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan setelah lewat 7 hari, maka kemudian ruh itu berkata pula kepada Tuhannya. Nah, dening wah saq liwat malik li 7 jelo 7 malem kenoq malik nunas roh nyawe niki ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oh, wahai Tuhanku, izinkanlah olehmu akan daku untuk melihat akan jasadku Di dalam kuburku itu Nah, gamaq Neneq Kaji, kene unin nyawe niki, ijinang ko gamaq adim saq rede, gamaq ijinang ko. Panjak pelungguh de kaji niki, iaq lalo gitaq, berembe kene ruen awak kuan saq pituq jelo, pituq malem, kene unin nyawe niki nunas ojok Deside Allah. Maka Allah Subhanahu wa Ta'ala mengizinkanlah ia demikian ruh itu. Sungguh ulat-ulat itu akan memakan daging engkau dan merobek-robek akan kulit anggota engkau. Namun gamaq semeton nani saq aran ulat, saq aran ulah, saq aran tang ngerulimpan. Nah, ie yaq jari grogoti ruen isin saq araq leq awak te senin. Bahkan ie yaq robek-robek ruen anggote awak te saq araq leq senin. Ie yaq jari tembur gamaq nani jaq semeton kene unin nyawe tipaq awak mesaq. Maka kembalilah ia kepada tempat kediamannya. Lamun demen ie de jari penyaksian nyawe niki tulak kene malik sambil iruq. Muq tulak uleq taoq saq embe taoq tentuang siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka setelah lewat sembilan hari, ruh itu berkata pula kepada Tuhannya. Namun malik wan saq nelung, wan saq mituq, bahkan malik yen kesiwaq hari kesiwaq nate siwaq jelo siwaq malem, nunas malik nyawe niki ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oh, wahai Tuhanku, izinkanlah olehmu akan daku untuk berjalan dan melihat akan jasadku di dalam kuburku itu. Itu. Neneq Kaji kene unin nyawe senuk malik. Tunas ijin gamaq adeng saq teijinang. Iaq lalo gitaq berembe kene ruen awak kenani jaq Neneq Kaji. Wah saq siwaq jelo siwaq malem kene unin nunas. Maka Allah Subhanahu wa Ta'ala mengizinkanlah ia daripada demikian ruh itu, lalu mendatangi kuburnya dan melihat ia daripada jauh. Nani meno ie penunasan ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akhir enti ijinang kenoq nyawe niki. Laguq entan saq lalo gitaq awak kasar niki, ndeq bani rapet nyawe seno. Ngalir jauq bae, pedasang ruen keadaan awak tuan saq malem kesiwaq. Dan melihatlah akan tubuhnya yang dipenuhi dengan ulat-ulat dan gerayak yang sangat banyak. Dan berkatalah ia. Muq akhir demen wah ie ruen pengitaq. Wan saq siwaq jelo siwaq malem wah ndeq ketile kenoq awak kasar niki tekerimpun isiq merinih, isiq ulet, isiq gaya, isiq limpan, grogoti ruen isi awak saq araq leq awak saq kasar niki sambil nyurak nangis kenoq bejanjam nyawe seno tipaq awak mesaq. Hei jasadku, apakah engkau tiada ingat daripada hari kehidupanmu di atas dunia itu? Namun maraq dengan saq linglung kenoq nyawe sengin beketuan jok awak mesaq. Eh, gamaq semeton, ndeq inget gamaq, entan de saq bareng, entan de saq bareng susah, bareng seneng oleq dunie seniq, kenamaq semeton, ndeq inget entan saq bareng senu, kenoq unin doang bejanjang tipaq awak. Di mana anak-anakmu dan di mana kerabat-kerabatmu dan di mana istrimu dan di mana saudara-saudaramu? Nae gamaq semeton muq nani jaq mbe taoq anak jari mesaq lueq. Mbe taoq semeton saq lueq, dait mbe kenoq taoq seninem, dait bahkan endah mbe taoq sahabat, kerabat, tetangge selapuq. Muq mbe gamaq saq lueq senu, gamaq semeton kenoq unin nyawe tipaq awak mesaq. Dan di mana teman-teman dan tetanggamu yang merelakan ia bertetangga dengan engkau itu? Dait endah mbe kenoq taoq sahabat kerabat, tetangge-tetangge saq bedeket bale, saq ie doang gamaq saling entan, atau saling tukar pendapat. Muq nani jaq mbe kenoq ie ndeq tebantu gamaq isiq nie pade kenoq unin muni nyawe senu tipaq awak. Maka hari ini mereka menangisi engkau dan menangisi aku. Dan setelah genap 1 bulan, maka ia kembali kepada kuburnya. Nah, dening sewah genep sebulan kenoq litu lati entan baruq antare kubur saq dait bale, muq tulak demen wah genep sebulan senu, muq momot kenoq niki basen Abu Hurairah, tuleq dalem kubur kenoq base. Dan berputar-putarlah ia selama 1 tahun lamanya. Nampun malik tebeng kesempatan kenoq isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan saq ninggalang dunie niki, uan saq genep setaun kenoq malik ie pun litu lati malik ojok balen saq dait kubur kenoq basen Abu Hurairah. Maka melihatlah ia akan orang-orang yang meridhokan ia dan orang-orang yang bersusah hati atas kepergiannya. Namung sin adalah ndeq naraq lain mauq perhatiang isiq dengan saq tinggalan dunie sinin. Apakah araq dengan doang? Apakah masih naraq dengan ndeq ride? Atau terideang ndeq entan saq tinggalan dunie senun? Oleq entan saq biline balen senun. Apakah araq saq ndeq ride kenoq bersedih doang, kenoq jari pegawean, kenoq jari tujuan nyawe senun nyambang wan saq setaun ojok bale? Maka setelah genap 1 tahun ruhnya, diangkatlah ia dan dikumpulkan dengan ruh-ruh yang lain sampai hari kiamat. Nah, dimin wah genep setahun kedoq niki nyawe niki wah saq leq dalem kubur baruq niki, akhir langsung kene jok tangkat isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, tekumpulang tu leq perkumpulan ruh kene taun tekumpulang isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yaitu pada hari ditiupnya sangkakala sesuai dengan firman Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, mudah tekumpulang malik tu tekumpulang sampai jelo kiamat, bahkan lemaq tu leq akhir sampai leq tiupan angin sangkakala. Namun ie kene tao bemanik Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Tanazzalul malaikatu warruh," yang artinya, turunlah pada malam itu para malaikat dan ruh. Namun arti noleq manik Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala senu. Nah, lamun wah teijinang siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, entun kene niki selapuq ruh-ruh senu leq sopoq malem kene manik Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan dikatakan bahwasanya para malaikat tersebut turun membawa ruh dan raihan. Nah, ie kene araq berpendapat endah turun para malaikat Allah Subhanahu wa Ta'ala senu tebarengin kene isiq ruh dait raihan kene manik. Dan ada yang mengatakan sebagian daripada orang bahwa yang dimaksud ruh adalah malaikat yang agung yang turun untuk melayani kaum mukminin. Namun malik basen sopoq ulama endah saq entun leq dalem maksud terjemahan saq kene tanazzalul malaikatu warruh senu adalah malaikat-malaikat saq agung, saq berebeng ruen ilham paice kene niki ojok selapuq dengan-dengan saq beriman ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan sesuai dengan firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang artinya, pada hari ketika dan para malaikat berdiri bersaf-saf, mereka tidak berkata-kata. Nah, mulai jelo saq leq karing sekali leq jelo kiamat nikilah kene terus selapuq kumpul para malaikat niki, entan saq turun niki adalah bersaf-saf, berbondong-bondong kene entan dateng niki dan turunang siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, laguq ndeq naraq bae kene entan tao bekomentar selapuq malaikat niki entan tetakdirang isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, kecuali yang telah diberikan izin oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala yang Maha Pemurah, dan Ia mengucapkan kata yang benar. Lamun selapuq para malaikat baruq niki saq teturunang bersap-sap siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala senu ndeq naraq bai kene tao muni tebeng bekomentar siq Deside Allah selain araq sopoq malaikat saq wah ketakdirang saq jari ngucap nunas ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala yang Maha Mulia sambil mengucap malaikat senu kene benar pelungguh de kaji Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala kene dan bebase malaikat senu. Dahamu. Waktu roh datang ke rumah, satu, pertama, pada malam, lain, langsung. Bisa nyambung. Satu, dua. Dan waktu-waktu roh itu datang ke rumah, yaitu pada malam Lailatul Qadar. Namuq waktu-waktu roh nyawe dengan saq wah tinggalang dunie senu bejango dateng ojok bale niki. Saq pertame adalah taoqn tijinang dateng isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala bejango ojok malin, yakni leq malem Lailatul Qadar kene taoqn dateng. Yang sebagaimana kata Ibnu Abbas radhiyallahu anhu, ketika datang hari raya Idul Fitri dan hari raya Idul Korban. Namuq malik endah sopoq riwayat, seriwayatang siq Ibnu Abbas kenoq basen, taoq dateng dengan saq tinggalang dunie niki adalah leq hari raye Idul Fitri dait hari raye Kurban, kenoq basen. Dan pula hari raya Asyura, 10 Muharram, hari Jumat pula yang pertama pada bulan Rajab. Penamu saq ketelune endah taoqn dateng kenoq roh nyawe dengan saq wah tinggalang dunie niki bejango ojok to bale, yakni leq hari raya Asyura, kenoq basen, yakni tanggal 10 bulan Muharram, dait leq jelo Jumat saq minggu pertame papah bulan Rajab, kenoq taoq dateng nyambang ojok balen dengan saq tinggalang dunie niki. Dan sebagian juga yaitu malam nisfu Sya'ban, ya, ya. Bahkan sebagian para ulama endah ie bebase taoqn dateng bejango dengan saq wah tinggalang dunie niki leq malem nisfu Sya'ban atau pertengahan bulan Roah, kenoq taoq dateng bejango ojok to bale dengan saq tinggalang dunie niki. Dan maka ruh-ruh orang mati keluarlah ia daripada kuburnya dan berhenti ia di atas pintu rumahnya. Dait endah waktu saq kedatengan kenoq dengan saq tinggalang dunie ojok balen, muq dateng kenoq ojok balen demenan leq balen terus muq momot kenoq to leq deket lawang. Bale saq tiang jangoq isiq dengan tinggalang dunie niki. Maka mereka juaq berkata kepada para kerabatnya atau keluarganya di depan pintu rumahnya. Namun dening saq tuleq julung bale deket lawang taun dengan saq tinggalan dunie niki sambil muni kenoq nunas kewaq selapuq keluarge saq araq leq bale seno. Moq napi kenoq unin bebase, napi aran niki roh nyawe niki ojok dengan saq araq leq bale seno. Maka berbelas kasihanlah engkau pada malam yang penuh barokah ini dengan sedekah sesuap akan makanan. Namun unin muni kenoq kewaq dengan saq araq leq bale senun siq roh nyawe senun, gamaq semeton jaring, kanak jaring, keluarge, sahabat, kerabat, kenoq sai saq mun dait leq bale senun. Muadin araq gamaq jiwe belas kasihan selapuq side pade. Uleq malem seniq bersedekah ke gamaq. Mane-mane gamaq araq sesuap nasi. Leq malem saq berkah seniq, entan yaq bersedekah, yaq niatang gamaq ojok aku, kenoq unin nyawe seno. Maka sungguhnya kami sangat membutuhkannya. Namun sengaq sedekah saq tiang mule sanget lalo isiq meletang lalo, mule sanget gamaq siq butuhang lalo sedekah saq tiang gamaq unin muni kenoq nyawe seno tipaq keluarge. Jika kamu bakhil dan tiada mampu bersedekah, maka ingatlah kami dengan membaca surat Al-Fatihah. Namun seandai ndeq mele atau pelit, bahkan ndeq mampu siq besedekah, amun ade me cukup gamaq hadiahang kaku seniq Patihe, kenoq mane-mane sekali, kenoq unin nyawe seno. Maka pada malam yang berkah ini, apakah ada seseorang yang mengasihi kami? Namun unin muni kenoq nyawe senun tipaq ite pade saq irup, saq tekewaq waktun saq dateng nyawe senun. Segera gamaq saq ndeq araq bai ruen sekian keluweq keluarge kesinin saq yaq inget gamaq sedekahang kaku seniq mane-mane leq malem saq berkat seniq unin muni. Apakah ada orang yang ingat akan pengembaraan kami ini? Mun segerah gamaq endah ndeq araq bai dengan saq inget entan kesaq pengembaraan dak saq lampaq rase lain kendak saq wah bilin tinggalang dunie muq litung karan pade jengok eleq malem seniq segerah gamaq ndeq araq bai pade inget kenoq unin nyawe seno malik muni. Wahai orang-orang yang mendiami akan rumah kami. Namun malik sambil kewaq dengan saq araq tuleq bale seno. Dengan saq momot leq bale kaku setia. Kena uni naden iye tao mbilen dunie kena almarhum atau almarhumah seno. Wahai orang-orang yang menikahi perempuan kami, Namun maunin dengan saq wah tinggalang dunie semamen. Mu andene merariq senine endah. Dengan saq piaq senine ketiaq jari senine. Kena unin ngewaq endah malik. Wahai orang yang menempati gedung kami yang luas, sekarang kami dalam kubur yang sangat sempit. Moe dengan saq tao gedung-gedung ke saq luas, saq galuh, kantar setia. Dengan saq tao bale saq meno kesolah setia. Mu inget ke gamaq. Aku saq jari yepin seni, mu nani. Kegaluh ruang gedung, bale samuk tinggalang, mu aku seni, mu tao takaq ke seni sanget talo isin sempit. Mu bale langgak saq mentie kesolah, mu nani aku seni, tao takaq kaku leq saat seni kena unin nyawe seno, tu leq tao takaq saq sanget lalo isin kasar, sanget lalo isin lengi kena unin nyawe seno muni. Wahai orang-orang yang membagi harta kami. Ada de dengan-dengan saq bagi ruen harte warisan kaku senu. Unin muni manik. Hei orang-orang yang mensia-siakan anak yatim kami. Dengan saq wah ndeq care rumuq anak yatim saq mukari, kena unin endah muni padare seno. Apakah salah seorang dari kalian tidak ingat pengembaraan kami ini? Mu segerah gamaq di antare mentie lalo kelueq setia. Saq salaq sekeq seandeq pade inget ruen pengalaman atau ruen pengembaraan tan ke saq telang wah bilin dunie seni, bilin baleng, bilin harte bende ke seni, gerah naraq ndeq araq pade inget salaq sekeq kena uni. Maka ketahuilah olehmu bahwa lembaran kami yang saat ini telah tertutup. Dan buku-buku kalian yang saat ini yang masih terbuka. Namun side pade saq ndeqman alami leq peristiwe maraq entan kaku senin, atau dalam artian kamu pade saq masih irup tian, masih naraq kesempatan, masih terbuka luas searah ruen catatan-catatan sejarah, catatan-catatan pegawean saq ie pade gawe leq dunie seni, kena unin nyawe saq muni. Dan tiada bagi mayat itu akan secara dalam dengan kain di dalam liang lahat. Amun endah dengan saq ninggalang dunie senu, endah enggaq-enggaq naraq, enggaq-enggaq gamaq pade jauq, araq selembar atau pire lembar kain putih saq jari simbut, saq jari jauq untuk leq liang lahat, kene maraq niki. Maka janganlah kalian melupa akan secuil daripada roti kalian dan jua mendoakan akan kami daripada kalian. Namun segera gamaq saq manti kelueq saq ndeq araq baiq pade inget. Mane-mane miaq pade sedekahang araq sepotong roti, araq sekeret roti, araq sesuap nasi, araq selegep kai saq iaq de sedekahang gamaq niatang ojok aku. Bahkan lamun ndeq mampu atau pelit, ya, sedekahang maraq menu, mane-mane gamaq Patihe, mane-mane gamaq doe, gamaq iaq pade hadiahang. Dan sesungguhnya kami sangat membutuhkan kalian selamanya. Sengaq nani ndeq naraq bae lain ke endeng tulung. Ndeq naraq bae jari tumpu harapan kaku seniq nani selain oleq side pade selame-lame. Saq aran masih irup, saq aran bedoe kesempatan, ie tao gamaq araq pemeriak ojok aku, kene unin. Maka jika si mayit menemukan sedekah dan doa daripada mereka, Namun seandin mayit senun waktun saq dateng bejango leq bale samun tipaq senun, muq araq gamaq, muq ndait sedekah, atau muq araq gamaq dengan duean. Maka kembalilah ia dengan senang dan gembira ria. Nah, muq araq gamaq dait sedekah, muq araq gamaq dengan inget duean, muq demen wah menu jari pendait, muq uleq gamaq malik dengan saq tinggalang dunie seni dengan sanget lalo isiq cemoh, sanget lalo isiq gembire, saq mauq gamaq sedekah, muq saq mauq gamaq araq dengan duean mayit senu. Dan jika tiada ia mendapatkannya, maka kembalilah dia dengan susah hati, kecewa, dan merasa telah dilupakan akan mereka itu. Namun sebalik seandin ndeq naraq bae muq ndait sedekah oleq keluarge, sahabat, kerabat. Muq ndaraq bae gamaq dengan inget ie pade duean almarhum atau almarhumah senun. Muq uleq-uleqn senun jaq. Ndeq naraq bae gamaq angen ie tulak malik. Muq sambil nangis tedong imen, kecewe lalo gamaq, kaye gamaq keluarge. Engko ndeq naraq bae gamaq ie inget gamaq aku ie dueang kemane-mane pade menu kene unin bejanjang nyawe senu malik tulak ojok mbe saq tao mule wah tekumpulang siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka telah telah dikatakan bahwa sesungguhnya ruh itu berada pada tempat berkumpulnya hewan-hewan. Namun araq endah pendapat ulama niki bahwa dengan saq ninggalang dunia seno, muq tekumpulan, araq leq sekumpulan dengan seno, nyawe seno, berkumpulan tesodoq to leq binatang, leq hewan-hewan, kene kancen, ie lain tepetulak, ie kancen bareng kumpul, maraq niki basen ulama. Dan tiada pada semua badan. Amun ndeq araq leq awakan manusie, kene basen sebagian ulama niki leq sebagian nyawe dengan-dengan saq ninggalang. Dan tetapi pada sebagian dari bagian-bagian yang tidak bisa dibuktikan dengan dalil. Nah, laguq pendapat saq bebase maraq niki, entan saq tekumpulang tame leq dalem hewan-hewan niki, ndeq tao tebuktiang isiq dalil maraq niki. Muq wantah sampun niki pengiringan de mangkin niki, nah, semeton jarin. Mudah-mudahan saq bedowe faidah, bedowe manfaat. Jari penduduk sehat atau gamai jari indeng. Baik ite pade saq araq leq taoq takaq niki atau mbe juaq taoq saq tedengah syair hikayat niki, adeq tao gamaq piaq jari penduduk tite seni, dalam artian ie jari peringet kalimat-kalimat sesampeang te niki, entan saq ndeq tao bayen ndiq. Yaq dait saq aran kematian niki. Piran jage tao bedowe giliran tepelungkus titiang sami. Ane mut pade inget, yaq tedait doang. Dait adeq tao gamaq endah piaq jari pelajaran. Lamun araq keluarge-keluarge saq wah tinggalang dunie sekian taun, meinget gamaq leq taoq-taoq saq tesebut leq dalem kitab baruq niki. Salah sekin leq bulan Muharram, 10 Muharram. Oleq minggu pertame, leq Jumat pertame leq bulan Rajab, due hari raye Nisfu Sya'ban, Lailatul Qadar, atau leq bulan puase. Mane-manen gamaq. Ie sedekahang gamaq napi saq araq. Lebih-lebih ni araq mut tareqang gamaq siq almarhum, almarhumah, ruen ape saq mut araq mut tareqang. Atau seandai ndeq araq, entan saq teirupang, entan saq tearaqang doang masih sangat talu siq tao gamaq syukuran maraq entan niki. Berembe entan ndeq bersyukur, adeq inget ndeq tao besedekah. Mane-mane gamaq surat Fatihah. Ndeq tao jaq bace Fatihah cukup siq. Mudah-mudahan gamaq selamet inaq sedeta maq atau ape pun juaq entan tao bedoe. Mudah-mudahan gamaq bedoe manfaat, bedoe faedah, terutame nuliq dirin ite saq jari pemaos, saq jari pujangge mangkin niki, wabil khusus muq secara umum tipaq sai juaq saq pirengang ruen pembacaan hikayat niki. Muq daweg tengiring tutup pertemuan te niki, majelis niki dengan sama-sama kita melafazkan lafaz hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Wabillahi taufiq wal hidayah. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.